dikatakan nah mah kayak belum mah aku belum nah kon belum mah ada deh asik biasa kan jadi malah ini sih mah aja tuh aja jalan soalnya uang dia kan ringis bukan gitu mau lari sih masih lari macam naik nó một vòng qua chơi vui quá chưa tan qua chơi vòng qua con nó đi ya sudah aja udah semacam aja dia dan si nonton WS ada ya Cina ada karena saya lihat Raden sedang murung. Aku cuma bosan, Paman. Bagaimana kalau kita senang-senang? Setuju. Ayo, kejar aku saja. Boleh, lihat saja nanti. Pasti aku yang larinya cepat. Kian apa dodok miring ada pola miring Kalau begitu, kamu tahu apa yang aku inginkan? ini sembunyi Aku tahu isi pikiran ya saya. nah Aku enak percaya ya kan padamu. Maaf, Gusti Senopati. Kali ini aku membutuhkan udang. Apa yang kamu inginkan? Aku inginkan satu ikan emas dan juga perak. tulit tuang po Oi, turun. Baik, enteng Coba akan kita aku ngomong. sediakan. keleletan kita mau udah all keleletan Lo bos, aku bos. Sawi gue. Ini bilang akan setia sama orang yang jaga. Kurang itu sih. Siapa yang akan setia dengan orang macam dia? Karena kurang sweet mau nggak bisa dari situ aja. Iya, itu betul sekali. Serius banget gue, kalau bos. Bener. Astagfirullahaladzim. Tidak membutuhkannya lagi. Bohong baik.
Gue tersuruh. Untuk tampil. Saya bukan tampil. Ngomongnya pero. Ngomongnya kurang mana? Kita kan super ya. Seperti cacing kepanasan. Allah Super ya. praktek riba di dalam kehidupan dalam masyarakat. Ada guna apa? Karena riba akan menimbulkan kehancuran. Baik. Oh, jadi kamu kita dorongnya. Maka dari Itu itu, satu. kamu sebagai raja atau sebagai pemimpin harus melarang praktek riba di masyarakat. Aku lihat bos. Insya Allah ya, Tapi dulu bos strategi sih aja aku akan Suruh sih, Mam. melarang di negeri ini. Alhamdulillah. Semoga ya konon. Orang terus sembarang kan. Garing terus. Imbu. Soalnya garing bos. Garing soalnya. Ambai. Aji Melayu. Misalkan ada hitung kilo, ulung kilo, ulu kali itu, ya kan? Nampak. Semacam orang kira si mani ke bos, matang wolu kan? Matang wolu nggak bisa ucapkan kan? Sinetron pira? Masa aku misalkan dia 80 kilo kali. Tan sing komen. Itu emang total kalau kayak sekali. Ampun di sana. Kami akan mengikuti Aku 1 kilo deh. 1 kiloan. Iya, enggak, sini bahaya juga aku. Makanya kamu sini aku masih orang rumah sawi kan pasti cilik warna kan. Ini cilik. Iya sabar, ibu lagi masak, bentar lagi matang nak. Tapi aku tidak mau makan yang numis lain. Iya sabar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Ya, ampunilah dosaku dengan dua orang tuaku. si cilik pilihan sawi cilik ya. Assalamualaikum. Ya wes, ayo sini duduk sawi. Waalaikumsalam. Di, ini ada sedikit rezeki. Kilo. Berilah makanan. Terima kasih dan Ya 1 kilo, sebenarnya Mah. cilik aja. terima kasih sama. Terima kasih sama Allah. Harga pertama, kawan kan ada lihat kita nggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu cilik mau mending di situ dia. Iya. Lain. Beda, panggung enten. Orang. Aju lah sih, warung dia. Masih untung kami mau beli. Yo, dodok dodok selane tidak enak sebelah kamera. Urusan ada kok juga. Kali ini No aja no. rencana Or. mini. Meskipun rakyat memiliki uang banyak, tapi mereka tidak bisa beli makanan karena semuanya sudah aku buru. Mereka akan putus asa dan marah. Dengan begitu, akan lebih mudah untuk dihasut, Enteng. agak memberontak. Lewat. Tapi kali ini aku membutuhkan biaya yang Baik. lebih banyak. Imbu. Keri. Gua DP. Ibu. Keri. Bisa maning. Alun. Bisa maning ibu.
Kering. Cekal doang. Oh, kering. Yang aku dihitung durung sikit. Maksudnya jual. Embui. Kering. Tambahin. Gimana? Itu aja. Gila kak. Yang kering. Melumah. Jago. Yo. Melumah ke coba melumah. Jago. Yo, agak tuh melumah. Yo. Kering. Saya kering. Awas. Tahu. Udah kering di titik badannya. Astaga iya. Kering dah ya. Em guru muka. Lah Ya, guru ni rasa. Adem kan ke kedua. menang ku DP. Kering. Lo kering je. Alon go. Lah guru ke kepri. Yo. Nah, suara mula tang kan. Nah, yo kering je. Yo. Sekalian. Ih. Lah keriji ngomong sekalian. Tahu. Lo premen cokol kering ya. Wes ya teman bikin kering. Lanjut si momo si cuma wadon kan ureng. Yo. Likat dulu. Isu likat kai. Ai kalau isu likat. Lo kering. Ai isu likat ya. Kerunya nih. Likat mah. Karena dia pengemis. Tahu Saka. Dia hati. Saka ingat kan? Dia meninggalkan keadaan. Bawang yang lain daripada yang lain. Padahal silang-silangnya dekat. Asnya kan bau. Tarik gini. Terus dia ngomong. Padahal kelaparan. Itu menandakan dia orang sakti. Benar juga ya. Jangan-jangan dia wali Allah. Aduh, Saktinya mah merupakan. aduh. Dia wangi seperti di kamar. Pasti ada sekitarnya. Wanginya semakin tajam. Tapi di mana dia? Sekarang ini yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hilangkanlah segala yang menghalangi pandangan. Memang waliullah mungkin itu dia Nabi Khidir alaihissalam seperti yang diceritakan itu. Kenapa Rai Kian Santang senyum-senyum? Jadi apa sih? Kok kamu melihat apa-apa ya? Assalamualaikum kek. Waalaikumsalam. Akhirnya kamu datang juga. Aku sengaja mencari kakek karena Kendi ini berisi serbuk ramuan yang dengan isi obat akan bisa tumbuh padi menjadi tetap dan langsung bisa masuk. Berikan ramuan kepada orang-orang yang mau bersedekah karena sedekah bisa mendatangkan rezeki yang berlipat-lipat yang dibawa oleh Rasulullah dalam perjalanan Islam kita. terima kasih kek. Aku akan sampaikan pesan kakek kepada mereka. Aku akan pamit kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tangan lurus. Tangan itu. Boleh. Tangan. Yes, Selesai. selesai.